Monde d'Occitània e d'alhurs, siatz los planvenguts auei entau sheisau D'ÒC Show sus ÒCtele, la vòsta television en occitan. Que soi lo Silvan Carrère e qu'èi lo plaser de vos presentar aquera emission en cò d'Avairon, en cò de Rodés. Auei qu'èm a l'Estivada, lo hestenau de las culturas occitanas, que i aurà tot un hèish de convidats, tot un hèish de personas, mès abans de començar, de segur que vos vau presentar lo programa d'aqueth sheisau D'ÒC Show! Alavetz auei, tau programa deu D'ÒC Show, que veiram imatges deu concèrt de Nadau de JC, entaus qu'èra lo concèrt deus 40 ans, qu'i a avut ua hèsta de las prumèras, que i aurà quauques imatges, la còla d'ÒCtele qu'i èra. Puish après que veiram imatges deu concèrt de Mossur Telhit Jove d'i a quauques annadas, que i a un partenariat entre ÒCtele e l'Estivada de Rodés e qu'auram la chança de véder extrèits de concèrt. En seguir, que i aurà la rubrica d'Aura Seguier, lo sué còp d'uelh dab las estelas de la sua joenessa, ua cronica deliranta. Puish, un reportatge sus lo congrès de Calandreta de qui s'apitè i a quauques temps, deu costat d'Avinhon, que serà l'ocasion de parlar de l'ofici de l'OPLO, que'n parlam dab los invitats. Après, que veiram un aute exemple dab un reportatge sus Paratge, un hestenau de qui's debanè en Lemosin, e que veiram un aute exemple d'hestenau en occitan. Oui, quand parli de l'OPLO, que parli de l'Ofici Public de la Lenga Occitana. Qu'atacam aquera emission dab ua performance, qu'èm quasiment a costat deu Musèu Solaja e qu'èi lo plaser de recéber suu platèu Bernard Coapé. Adishatz Bernard, que va ser ua performance en dirècte sus aqueth D'ÒC Show. Oh, aquò fa plaser. Soi un pauc lo Solaja, mès lo sos-Solaja. Es a dire que un omatge a Pèire Solaja, qu'ai conegut i a 30 ans al centre-vila de Rodés. Aviá fach una mòstra dins una botiga extraordinària. E a l'epòca es lo consul Marc Censi qu'avè fach venir Solaja. E ieu, a l'epòca, soi niassa, mès aquò m'estona. Tot d'un còp, un negre, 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 blanc, dins una botiga, 30 ans, mai de 30 ans. Bernard, que't deisham a tribalhar, aquera òbra que serà en venta a la fin de l'emission, e com soi lo mèste de ceremonia uei, dejà que balhi 100 euros aquiu dessús, mès qu'espèri que lo monde que van hèr pujar lo prètz. Que didi bon tribalh a totara, que contunham aqueste D'ÒC Show en dirècte de l'Estivada, au sorelh, de coma cau, dab dus convidats, dab las lunetas. Qu'èi lo plaser de recéber sénher Patrick Roux, lo director de l'Estivada. Adishatz. Adiu. Quin va, dab aqueth sorelh? Plan, plan, fòrça plan, fòrça plan. Puish après, qu'auram lo cargat de comunicacion, Denis Chadeuil. Adishatz, Denis. Adiu. Patrick, entà començar aquera emission, e pòdes, tau monde de qui espian l'emission, e pòdes presentar l'Estivada, çò qu'ei e la sua filosofia? L'Estivada es un festenal creat, fuguèt, fa 21 ans ongan, vaquí, pel conse de Rodés passat, Marc Censi, vaquí, e pichòt a pichòt, l'Estivada es devenguda lo festenal interregional de las culturas occitanas. Es a dire que nosautres pensam que i a pas d'Occitània sens interregionalitat. Sabi que se parla fòrça sovent d'uèi de l'interregionalitat. Fin finala, l'Estivada, belèu, a estat mestièra a quicòm, a desenvolopar l'idèia de l'interregionalitat. Voliam pas èstre un festenal d'una region, d'un parçan, mas vertadièrament d'Occitània tota. Avèm capitat aquela istòria e ne'n sèm fièrs, vaquí. E la filosofia del festenal es simple, es de se botar al servici de tot çò qu'es util per bolegar las representacions sovent negativas sus la lenga e la cultura, e donc volèm parlar a tota la societat, volèm parlar a totes los publics per cambiar lo biais de veire, lo vejaire sur la lenga e la cultura nòstra, e de far avançar l'idèia, fin finala, d'una democracia larga, ont Occitània aurà un avenidor. Justament, parlar a tot lo monde, qu'ei lo tué ròtle, Danís, qu'ès un cargat de comunicacion. Ouais. Qué hès aquiu laguens? Lo tué ròtle. Ieu aimi de dire que soi un tipe de l'escriut, ben, soi, vaquí, soi un òmi de letras, mai que mai. Doncas, mon trabalh a ieu, ben, es d'escriure lo programa, un còp que Patrick, qu'es en carga de la programacion, a fach sas causidas, a retengut un fum de causas, e après, e ben, de las botar en avant, d'explicar perqué, cossí, qual es l'univèrs de tal o tal artista, e tot botar en plaça e de tot botar en forma tanben. E doncas, coma l'Estivada es un festenal occitan, tot aquò se deu far a cada còp dins doas lengas, e mai de còps que i a tanben en catalan, vist qu'avèm totjorn de ligams fòrtes amb la Catalonha e que totjorn d'artistas convidats e totjorn soi obligat de far las causas en tres lengas, vos disi pas lo trabalh. Justament que parlatz deus artistes, quins son los critèris entà hèr aquera programacion de l'Estivada? Pr'amor n'i a pas sonque musica occitana aquiu laguens. Non, i a pas sonque musica occitana, perque Danís lo disiá, dempuèi 2010, per exemple, avèm decidit de convidar cada annada d'artistes de Catalonha, perque aviam volgut saludar la decision de la Catalonha de setembre 2010 de cooficializar la lenga occitana sus l'ensems del territòri catalan. E donc, aviái dich que cada annada d'artistes occitans vendrián a l'Estivada coma los artistes occitans. Vaquí. Après, los critèris de programacion son simples e complicats. Simple perque volèm cada annada assegurar una preséncia dels artistes de l'ensem del territòri occitan. E donc, aquò es quicòm de complicat d'alhors, de far venir d'artistes de Provença, de Gasconha, de Lemosin, d'Auvèrnha, de Ròse Alps. Bon, daus còps es complicat, mas lo critèri es simple. Apèi, los autres critèris son coma parlar a de publics diferents, vaquí. E lo disiái totara, pensi que es una necessitat de trabalhar sus la mixitat dau public, perque ieu soi occitanista. E donc, vòli pas parlar sonque als occitanistas, vòli parlar a tota la societat. E donc, far venir tanben de monde qu'arriban a l'Estivada en disent: «Oh, un festival patois!» E mon plaser es de los veire partir ambe un cambiament de lor idèia pro prigonda sus aquela question. E donc, per aquò, cal multiplicar las esteticas presentas e notadament trabalhar sus quicòm que me sembla completament essencial, es a dire prene en compte lo renovelament, lo desvolopament de l'empont occitan e aculhir dins las mai bonas condicions possiblas los novèls artistes occitans. Qu'avetz arcuelhut ser amics de l'Estivada, que parlas de renovelament deus artistes occitans, mès Danís e Patrick, ser que i avè Nadau, de qui ei un monument de la musica occitana. Justament que vam espiar d'ací quauques moments imatges de l'Estivada e que vam comentar amassas com avetz viscut ser la serada, que vam espiar imatges aquiu. Ambe plaser. Donc, sai pas on son. Donc, qu'i avè hèra de monde ser, justament. Oh. Qu'èra quauquarren d'important. I aviá un fum de monde, l'esplanada dau Rutèn èra completament envaïda, donc, pel public, efectivament. E Danís, tu, quin sentit as avut ser, tu qui ès drin mès joen que Patrick, de veir aqueste monument Nadau? Ben, ò, soi en general lo pessimista de la còla de l'Estivada. Me pensi qu'ai començat de veire una pichòta capitada ièr, quand même, ça que la, per l'Estivada, m'a semblat quand même que, bon, aquí, l'esplanada èra plena, e çò qu'es important per nosautres es, coma disiá Patrick, la mixitat dels publics. Es una causa que capita de far encara Nadau, passat 40 ans, e, bon, aquò se deu saludar. Donc, respècti clarament lo trabalh que son encara capables de far al cap de tot aquel camin. E donc, vaquí, es un bon concèrt per l'Estivada e es, per nosautres, es un bon anar, es un bon camin, un bon mejan de lançar aquela edicion, clarament. Justament, aqueth navèth empont occitan, Quin avénguer entad aqueth navèth empont occitan? Que sabem qu'aqueste an que i a navèths venguts, que i a monuments, com didèvi, dab Nadau. Tu, Patrick, quin espiar e pòrtas sus aqueths joens, aqueth monde de qui arriba de Niça dinc a la Gasconha, de qui hèn ua creacion en occitan? D'en primièr, çò que pensi es que es una novèla generacion qu'arriba e que a pas pus enveja de portar un fum d'idèias, un fum de posicions passadas, portada pel passat pels occitanistas, e donc una generacion d'artistas un pauc descomplexada, vaquí, e donc un pauc coma ieu, que son un occitan descomplexat. Apèi, donc, aquela novèla generacion a enveja d'en primièr d'èstre una generacion d'artistas. E es la qualitat, pensi, que cal botar endavans, perque cresi prigondament que d'uèi i a un fum d'artistas dins aquel país que pòdon portar la lenga, la cultura nòstra, ambe lor art a l'exterior, dins l'Euròpa entièra. E pensi qu'avèm la necessitat de lor valorizar. Pensi a de monde coma los Sono Loco que seràn presents a l'Estivada, qu'an estat saludats dins l'encastre d'una revista britanica l'an passat coma un grop màger dins l'encastre de la musica metal. Pensi a de monde coma lo Papagayús que vendrà, sabètz, a l'Estivada. Pensi a de monde coma egalament Goulamas'K, que seràn presents, qu'an fait una capitada fa 2 ans, lo ser ont aviam programat Zebda, e ongan passon, e son eles que van acabar, que van clavar l'Estivada efectivament. Stilvolk. Donc un fum d'artistes que cal valorizar, e pensi qu'es la responsabilitat efectivament de l'Estivada. Pensi d'alhors, pòdi lo dire, qu'avèm pas pres sufisament pel passat de risc ambe d'artistes novèls, d'artistes joves. E n'i a un fum d'autres que caldrà aculhir. Pensi per exemple a Familha Artús. Tu vois. E tu, Danís, quin espiar e pòrtas? Pr'amor qu'as drin de pression, tu, pr'amor qu'ès cargat de comunicacion, donc as a valorizar aquela programacion e, en consequença, aquestes artistes. E òc, aquestes artistes, bon, l'ai dit tot ara, soi un pauc lo pessimista de la còla. E mai, bon, soi pas de la meteissa generacion de Patrick, pasmens arribam a se parlar. E reconeissi que d'uèi i a encara, i a una nòva generacion, es totjorn un pauc presenta a l'Estivada, mai se'n manca, ne cal, e urosament que n'i a, mai ne caldriá encara mai, cal far de tot, e cal que l'occitan siá present pertot, dins totas las formas artisticas, dins totes los genres, e aquí es lo trabalh de l'Estivada, es de valorizar, de mostrar punt per punt, aquí aquò pòt se far, aquò pòt se far, aquò pòt se far. Aquò es lo trabalh de l'Estivada, que capita d'o far amé d'escapolons representatius cada annada, coma a dit Patrick, i aurà un grop coma Stilvolk, per exemple, son jamai passats a l'Estivada, per tant, es un grop que canta en occitan, que son coneguts, vau dire, quasiment dins Euròpa tota, dins los mitans que son pas de mitans occitanistas. Aquò vòl dire tanben que la lenga es pas just un concèpte un pauc amé de termièras e que la lenga apartendriá sonque als militants, als occitanistas. La lenga es transversala a tot un fum de causas e que i a de monde que s'i pòdon interessar justament per azard, quasiment per azard, just en descobrir aquí çò que fa un artista. E nosautres, nòstre trabalh es de tornar téisser totas aquestas relacions amé lo monde qu'an viscut, que vivon o que veson de luènh l'occitan, çò que representa. Mès justament, bon, que parlam deus artistas, mès artistas ne pòt pas marchar sens es organizators. Donc, que volerí saber, entà vosautis, aqueste an, quin se passava l'Estivada, entà organizar, quins son los enjòcs, e tanben lo plaser de qui auetz, mès tanben las dificultats, que volerí abordar aquò dab vosautis tanben. Tots dus. Que s'espian, que se diden, qui respond? Los dus, los dus. Apèi, de tot biais, m'agrada fòrça d'aver de joves que me pochan al tiol, aquò pròva que i a una joinessa e que l'ai dens longa, e aquò es una necessitat. Efectivament, i a necessitat d'organizators, i a necessitat, per que los organizators posquèsson trabalhar dins de bonas condicions, i a necessitat, en fin finala, d'una logica de trabalh sus un fum d'annadas e pas annada per annada. Avèm besonh, d'uèi, de convencionar sus un cicle d'annada de 3 ans, per exemple, la causa. Perque es completament, coma dire, es completament dins l'insecuritat soventament que trabalham. E aquò es pas possible, efectivament, de contunhar dins de talas condicions, perque arribem pas, es pas per nòstre confòrt, es per lo confòrt de trabalh dels artistes, avèm besonh d'un cèrt nombre de mejans e dins aquelas condicions las avèm pas. E sabèm qu'es una necessitat per nautres de presentar lo melhor. Mès pr'amor au dia de uei, que demandi d'ua faiçon clara, e pensas que l'Estivada que pòt èster en danger tà las annadas qui arriban, entà contunhar? Coma es de decision annada per annada, sèm totjorn en danger, efectivament. Sèm un festenal en danger. D'acòrd, aquò au mensh qu'ei clar. Amics, que vos mercegi de la vòsta venguda. Danís, mercia. Merci. Qu'as quauquarren de mès a díser? Non, escota, pensi que Patrick a tot dit, quasiment. Bah, qu'ei hòrt aqueste Patrick. Mercia plan. Mercés. Merci. Adara que vam deishar la plaça a un artista deu país, nascut a Ròcafòrt, e de qui va hèr un ròck hòrt. Qu'avem lo plaser de recéber Luc Aussibal, a tu de jogar e mercia d'èster aquiu. Merci plan. Tres filhas encontran un ainal. Tres filhas encontran un ainal. De roge e de blau. De roge e de blau. Ah, ah, ah. Ah, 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 ah. Tres filhas aimèron un reinal. Tres filhas aimèron un reinal. Oh, aquel polit reinal. Aquel polit reinal. Ah, ah, ah. Oh, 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 oh. Tres filhas mangèron un reinal. Tres filhas mangèron un reinal. La coeta lor fèt mal. La coeta lor fèt mal, lor fèt mal. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Tres filhas mangèron un reinal. Tres filhas mangèron un reinal. Ua aclamacion. Luc Aussibal sul platèu deu D'ÒC Show. Merci au Luc, que t'arretrobaram totara après, que te deisharam tranquille. Bon, que contunham dab duas gojatas, pr'amor l'Estivada tanben que son los benevòles, qu'avem avut los organizators, e adara qu'avem lo plaser de recéber suu platèu Nadège e Alice. Nadège, quin va? Que va plan, escota. Bon, qué hès aquiu? Qué hès? E ben, que som viengut entà ajudar un drin l'Estivada, tà portar la meva participacion tad aqueste hestenau. Mès de quin país arribas? Qu'ès d'Avairon? Ben non, soi deu Biarn. E quin se hè de qui arribas aquiu, alavetz? Ben pr'amor en Occitània, l'Estivada qu'ei lo sol hestenau occitan. Qu'ei lo sol endret on podem véder de monde de pertot que son occitans e aquò que m'agrada hèra. Qu'as qué coma ròtle? Après que deisharam la paraula a Alice, mes qu'as qué coma ròtle deguens lo hestenau pendent aquestes dias? De faiçon concrèta. De faiçon concrèta. Donc, jo que tribalhi au cabaret. Donc, qu'ei, se vòs, l'after deu hestenau, lo monde occitan qu'arriban un drin briacs de quan en quan. Ah, que n'i a quauques uns. Tà l'enveja de participar e d'acabar la serada com cau. Plan, a costat de tu que i a Alissa. Donc, quin va? Que vas plan? Que va, que va. Ouais. Que hès aquiu, Alissa? E ben, tanben, que soi venguda nà ajudar tà hestenau, tà partejar emocions dab eth monde aquiu, e atau. E entà tu, la venguda a l'Estivada qu'ei tanben un estacament a la lenga? Pr'amor, de quin país arribas? Non, que de faiçon simple. Que demòri a Toulouse, mes que son nascuda dins Nòrd, e qu'ei dilhèu un pauc particular, mes qu'ei atau, que soi fòrça estacada ara cultura occitana, es aquí. Justament, en arribar a l'Estivada tà balhar un còp de man, qu'ei ua faiçon entà tu de tornar estacar, de t'estacar ad aquera lenga, qu'ei quauquarren d'important. Tiò, e tanben nà partejar que sian paraulas, emocions, danças, dab eth monde d'aquiu, o dab eth monde que ven de mès luenh d'Occitània, aquò qu'ei interessant tà jo. Au nivèu de la lenga, n'auetz pas problèma entà vos parlar entre benevòles? Non, de quin país que son? Non, que va. Que fonciona. Au cabaret que fonciona de plan. De plan. Ath estanquet tanben. Que me'n dotavi. Patrick, qu'ei important d'auer joenessa aquiu, d'auer lo benevolat, pr'amor qu'ei tanben quauquarren de qui ei la fòrça d'un hestenau, non? Oh, es la fòrça. Per ieu, la preséncia deus benevòls es una necessitat, perque la visqui coma la necessitat d'ambassador, se vòs. E es pr'amor que soi urós, efectivament, de recebre cada annada aicí de benevòls d'en pertot en Occitània. En Occitània e mai d'alhors, perque avèm cada annada tanben de benevòls que venon de Catalonha, per exemple. I a de benevòls de las Valadas Occitanas d'Itàlia. E aquò vòl dire que, d'un biais, sèm efectivament un festenal occitan, un festenal interregional de l'ensemble dels parçans occitans, mais subretot que nos donam los mejans de trabalhar aquela reconeissença d'en pertot sul territòri. E ieu soi vertadièrament urós quand vau a Borgo San Dalmazzo, ont fasèm ara l'uvernada ambe la còla dau Dalfin, e ben de veire de monde que dison: «Ah, Rodés coneissèm, coneissèm Rodés, es l'endreit ont se debana l'Estivada.» Plan, que vam deishar tornar balhar la paraula a las gojatas. D'ua faiçon pragmatica, après l'emission, qué hètz? Qué cau hèr? Ah, sabem pas enqüèra o qué? Si. Pensi que vau anar véder deu costat de l'estanquet. D'acòrd. E après, dilhèu dens las estancs, e, bon, atau, tà véder çò que i a, pr'amor n'èi pas enqüèra avut lo temps d'anar véder tot. Donc, atau. E tu, Alice? Quin de previst? E ben, jo aquesta annada que soi a recuelh d'artistas, aquò que vòu díser èsser present quan arriban eths artistas. Bon, de còps arriban a l'ora qu'arriban e atau, qu'esperam. E après, qu'aimi dançar, e donc que cresi que vau anar dançar. En tot cas, merci plan, merci Alice, Nadège, e merci Patrick per l'arcuelh. Que vam contunhar aquera emission dab un extrèit de concèrt d'un òme de la ciutat que lo coneishetz quauques uns. Tè, se lo pòdes presentar, Patrick, que lo coneishes, que coneishes Mossur Tèli Jove. Tatou. Tatou. Tatou, ah, lo vau pas presentar longament. Tatou es un artiste màger de l'empont occitan e lo pensi coma l'artista que sap lo mai ben escriure una cançon. Imaginas Polida Forever. Qu'escotam tot aquò aquiu, suu platèu deu D'ÒC Show, en dirècte de Rodés. Tostemps suu platèu deu D'ÒC Show. E aquiu, lo noste platèu que se'n va deu costat deu Contaire de Niça. Qu'èi lo plaser de recéber Xavier, deu grop Li Rauba Capèu. Bonjorn, Sylvain. Quin te va? Qu'ès en forma? Ben, en forma, ouais, comenci a èstre en forma, mas lo camin es long, eh? Li Rauba Capèu de qui vam arretrobar aneit au cabaret, au costat de mieja neit, per aquiu, au comptar de mieja neit, a pus près. Se pòdes presentar dab los, entaus de qui espian l'emission, çò qu'ei lo vòste grop, Li Rauba Capèu? Alora, Li Rauba Capèu es una chorma qu'es naissut en 2006. E avèm començat la nòstra istòria dins li valadas occitanas dau Piemont, per la fèsta de lo Dalfin organizada da Sergia Berardo a Borgo San Dalmazzo. E alora si siam mes ensems per faire una pròva, per provar de faire un pauc de musica. E pi, coma si di, la maionesa es pilhat. E pi, lu gents èron contents, nautres tanben. Pi avèm continuat, e pi despí juguem de mai en mai regularament. Justament, d'on arriban las vòstas influéncias? Que parlas de Sergio Berardo, mès deu costat de Niça, qui vos a balhat aquera enveja de hèr musica dab acordeon diatonic e tot aquerò? Alora, lu fraires Casagranda, que son li acordeonistas, an d'influéncias que venon de la Contea, ma tanben dei valadas occitanas. E ieu, me lo baterista, Jeannot Clerici, fasiam la fèsta dins li valadas dau costat de la Contea, e es una musica tradicionala que se juega au siblet, fifre, e au tambor. E avèm mesclat un pauc tot aquò, e avèm fach un son, qu'es lo son dei Rauba Capèu. Qu'avetz concèrts, que soi anat suu siti, qu'ei important entà vosauti de partatjar aquera musica, sustot que volerí saber en quin estat ei la musica occitana deu costat de Niça. Ben, qu'ètz tot sol o pas? Ben, non, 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 perque si retrovèm per dançar, per balar, e pi la musica es pròpi universala, e pi sus lo còp que si retrovèm per balar, toti lu gents son contents, eh. Bon, l'avèm vist quora siam venguts la prima fes fa 4 ans, e toi lu gents èron contents e capisson ben cen que fasèm, perque es gaire diferent dei musicas que si pòu sonar aquí. Xavier, que vau arretrobar drin Bernard Coapé, ne botges pas, après que parlaram drin d'aquera musica tradicionau dont tu espias aquiu dessús, mès que'm lhèvi aquiu. Ben, li passi lo bonjorn a Bernard. Ah, ben, passa, qu'ei a costat. Bernard, qu'as un bonjorn aquiu. Bon, que hèm lo punt dab tu, Bernard. E qu'as tribalhat, eh? E pòdes explicar drin çò qu'as hèit aquiu? Oh, n'i a lo Ives Roqueta disiá: l'estetica es jamai qu'una crassa a la mòda. L'estetica n'est qu'une crasse à la mode. Et donc, je suis en train de faire une crasse, complètement. Mais tanben, te cal dire que fasèm un espectacle avec lo Guillaume Lopez, lo Guillaume Lopez, qu'es un cantaire magnific, sus la retirada, la guèrra d'Espanha, e fasèm sul pic, coma ça, de pintura. E es domatge que lo Lopez es pas dins la programacion de l'Estivada. Lo disiáu a Patrick Roux. Li disiáu, es domatge. Belèu, l'an que ven, belèu. Oh, que lo cau engular aquiu. Non, pas tant qu'aquò. Que aquera òbra qu'ei tostemps en venta, Bernard. Donc, se i a monde de qui vòlen crompar tot aquerò, que marcha enqüèra. Que dèishi a tribalhar, que dèishi tranquilla, eh? E que vam arretrobar lo noste Xavier entà parlar, e que t'a enviat lo bonjorn, ieu qu'as a tornar lo bonjorn. Ah, bon. Tiò. Lo Rauba Capèu, n'i a qualques annadas, es vengut a l'Estivada, un grop magnific, de vitalitat, de tot, Niça, tot ça, extraordinari, Xavier. Ah, hèra plan, que vam auer lo plaser. Mercé plan, eh. Que vam auer lo plaser d'arretrobar aqueste grop aneit a miejaneit au cabaret de l'Estivada. Justament, Xavier, aquera musica tradicionau que hè drin desbat, que n'i a que diden, n'ei pas aquò, n'ei pas la vertat, tradicion. Justament, quin espiar e pòrtas, e que pensi qu'as la madeisha filosofia que grops com lo Dalfin e tot aquò, quin espiar e pòrtas tu sus la musica tradicionau? Qu'ei çò qu'ei la musica tradicionau? Ben, pensi que per ieu deve èstre quauquarren d'autentic, mas dubèrt, quauquarren da partatjar. Donc, siam pas un grop dogmatic, barrat sus de tradicions elitistas. Donc, bah, fa plasir de si deplaçar un pauc, de veire d'autres gents de l'Occitània, de la cultura occitana, e pi de partatjar. Mas de faire quauquarren qu'a un sens, qu'a de raïs, coma si ditz, sota lu pins. Bah, es lo nòstre mòde de foncionament, de faire quauquarren qu'es ver, que rapòrta, que pòrta de sens, mas qu'es dubèrt, que si partatja. Justament, d'ua faiçon mès larga, quin espiar e pòrtas tu sus aquera creacion occitana, que sia musicau o artistica? Qu'auetz com espiar de Niça enlà sus tot aquerò, sus çò qui's passa tanben uei a l'Estivada? Ben, pensi que i a tot plen de vitalitat e que tot aquò deve continuar, e continuar mé tot lo costat de l'Occitània, d'èst en oèst, e pi devèm partatjar, devèm, perque si trobèm de sens comun e li devèm partatjar, d'assegur, per ieu. E d'ua faiçon tanben mès larja, en quin estat ei la lenga occitana a Niça? Qu'as enqüèra la chança de trobar monde de qui parlan, que i a endrets a Niça enqüèra on se parla aquera lenga occitana? Alora, bon, es dificil, eh? Lo devi pas corcar. Ma l'an passat, quora siam venguts, aviam estat invitats dau CIRDÒC e aviam mostrat quauquarren que estona lu gents de vitalitat. Bon, alora, es una minoritat, ma una minoritat agissanta, coma si di, e faguent tot plen de creacion, de creacion musicala, de creacion teatrala, literària, de creacion tanben picturala, e, bon, tot aquò es tot plen de vitalitat. E de coerença tanben. E pi, bon, lu pichoi comencen a reemparar la lenga, faguent de cors de siblet, de fifre per lu pichoi. Bon, n'i a de cavas que revenon, on va dire. Causas positivas alavetz. Ouais, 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 lo pensi. Bon, après, es dificil d'existar, eh? Especialament a costat dau Negresco e de tot aquò. Xavier, brave mercés d'èster venguts, que vos arretrobam a miejanueit dab lo Raubacapèu, que i a un siti tanben, e ben, bona continuacion e au plaser de nos tornar veire. Un grand mercés a tu tanben. Un aute artista de qui vam arretrobar uei suu platèu deu D'ÒC Show e tanben sus l'empont Bet, qu'ei lo noste Luc nacionau, Luc Cibal, en dirècte suu platèu deu D'ÒC Show. Mai encara, plus encore, monte encore. Sus las pèiras, sus lo ròc, arpent après còp e fòc. Mai encara, plus encore, plus encore. Qu'i levada cèl de fiòc, davalada rabalaira, rouge d'hommage et Rolling Stone, du bleu à l'âme, des bleus au corps. Mai encara, plus encore. Du rouge en face, l'ombre qui mord, la nuit qui tombe et qui sans bruit endort les tuiles de ton somme, le tissu frêle de ton lit. Mai encara, plus encore, plus encore. Mai encara, plus encore, plus encore. Hèra de brut entà Luc Cibal, vos prèi! Merci au Luc, que t'arretrobam totara sus l'empont Bet d'aquera Estivada de Rodés. Bon, mercés a tu. Que contunham dab tu, Xavier, qu'èi avut lo plaser de vos veir a las festejadas de Gruissan aquest an. Es ver, es ver. Èra una bèla fèsta, eh? Ò, e que i a quauquarren qui m'a marcat deguens la vòsta musica, que n'i a pas sonque instruments tradicionaus, qu'arretrobam tanben un saxo, me sembla. Un saxo tanben, oui. Quin se hè aquò? Ei aisit de mesclar instrument tradicionau dab un saxofòn o qu'ei? Bah, siam pas li prima, l'avèm fach, eh? Que sabi. Donc, coma l'ai dich, bah, provèm de faire quauquarren qu'es autentica, ma qu'a una personalitat tanben dubèrta, e ben, fa partida d'aquò, eh, vos vòli dire. De qué volèvas parlar totara? Deu balèti que m'as dit, que m'as dit en off aquiu, de qué volèvas parlar? Qu'es quasi l'ora de faire la fèsta amb lo nòstre amic de l'Apéro 12 sus la scèna balèti. Son amic, alora, la cava qu'es un pauc amusanta, es qu'avèm fach ja doi datas d'aquel estiu, Mé aqueu amic de la Peirodosa a Rocabièra, dins una valada de la Val Vesubio, qu'es la mia valada, e au bòrd de la, en riba dau mar, coma si di a Niça, a Èze, bord de mer. E avèm fach doi datas, qu'èra de bèla fèsta. Justament, lo Raubacapèu, l'actualitat de qui auetz, qu'auetz previst un album, qu'auetz concèrts, en pòdes díser mès sus aquerò? Alora, de concèrts, n'avèm tot plen aquel estiu, essencialament dins li Alpes Maritimes, dins toti li valadas. E pi anem si retrovar en setembre de l'autre costat de la montanha per anar faire la fèsta de la Correnta a Vernante, lo país de la Correnta, mé Sergio Berardo. Beròias hèstas en perspectivas. Oui, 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 oui. Aqueste còp, Xavier, que't dèishi. Merci hèra d'estar vengut. A totara, alora. Visca lo Contea de Niça. E mercés de s'interessar a la Contea. E mès qu'ei normau, que hètz partit de l'Occitània tanben. Adara, que vos perpausi d'arretrobar aquera cronica, qu'ei la cronica d'Aura Seguier, lo sué còp d'uelh, que va parlar de las estelas de la sua joenessa e qu'ei drin delirant. A vos escotar, Aura. A ieu m'agrada Estivada. Es totjorn l'escasença de crosar un fum d'estars. Mas atencion, eh? Parli pas de las estars coma Steven Spielberg o Johnny Hallyday, eh? Mas estars a ieu son Daniel Loddo, Laurenç Labadia, Mela. Ai crescut amb un paire militant. Per ieu, las legendas de la musica son pas Barbara o Michael Jackson. Son Claudi Martí, Rosina de Pèira, Jan de Nadau. Tè, un jorn, me passejavi a Narbona amé la sòrre. E d'un còp, qual vesèm? L'autor de la Tiroliana el meteis. Nos arrestam sul pic, nos gaitam amé d'uèlhs coma de palmas e amassa disèm: Mas es pas Mans de Breish? L'amic qu'èra amé nosautres demanda: Qual? E ben, Mans de Breish! Qual? Lo vièlh aval? Qué lo vièlh aval? Òu, cossí parlas de las estars, tu? Nos gaitèt d'un biais estranh. Après, i a los jornalistas e los realizators. Ieu, a cada còp que los vesi, fau la bèla uèlha per me far remarcar. E ò, atal, poirai passar a la tele! Enfin, i a una mena d'estars un pauc particularas dins l'occitanisme, son los lingüistas. Vos expliqui. Quand descobriguèri, a la fin del Que dalle de Florian Vernet, lo petit lexic del sèxe occitan, me pensèri: aquel tipe es una estar. Abans aquel libre, èra pas possible pels joves occitans de parlar de cul en lenga nòstra. Quora as en francés sein, tétée, nichon, paire de miche, e qu'en occitan ton vocabulari se limita a popa, popa, popa e popa, aquò te buta pas a emplegar la lenga. Aquel libre foguèt una revelacion. Alara, coma totes mos libres fòrça importants, l'ai mes dins los comuns per lo poder legir cada jorn. E li diguèri: Sénher Vernet, vòstre libre m'es fòrça utile, l'ai mes dins los comuns. Me gaitèt d'un biais estranh. Una autra aisina necessària per la lenga es lo diccionari de las expressions de Romiu, Bianchi e Gaubèrt. Sens el, las expressions dels jovents serián de copiar-pegar e virar del francés. Quand sortiguèt, lor diguèri: Òsca! Es l'aisina mai importanta per la lenga, amé lo petit lexic del sèxe occitan de Vernet. Eles tanben me gaitèron d'un biais estranh. Es aquò que m'agrada amé mas estars. Comprenon pas totjorn mon admiracion. Son accessiblas. Lor parli, las crosi. N'i a, lor fau lo poton cada jorn. E ben, cada jorn soi intimidada. Mas tanben me pensi: se son tan accessiblas qu'aquò, las estars occitanas, belèu que ieu ne vendrai un un jorn. E que serai atal badada per tota una generacion de fans de militants. E jo, la mia estela de la mia joenessa, qu'ei Bernard Copé. Aquiu, Bernard, e qu'auanças de plan. Donc, que't vau demandar, aquiu, Bernard, la composicion. Explica çò qu'ès en trin de hèr, de faiçon pragmatica, aquiu. Alara, Soulages es un pintre qu'a creat una color, lo negre. Es aquí. E totjorn amb de lunetas negras. Mès es pas acabat, eh? E alara, me disi, aquel tipe es extraordinari, perque a creat una color extraordinària, una color, lo negre. E quand vesi de lo musèu Soulages, vesi de la color, coma Conca, avec le, comment se ditz, les vitraux, je sais pas comment dire en occitan. Tu sais pas. Que me'n pausas ua aquiu. Les vitres, quoi. Les vitres, d'accord. Et voilà, alors, on peut critiquer Soulages et tout, mais quand on voit cette œuvre dans ce bâtiment extraordinaire par ces architectes, là, c'est vraiment, et puis, alors, Rodés es lo centre del monde. Perque i a l'Estivada, i a lo musèu Soulages, lo musèu Fenaille, lo musèu Denis Puech, enfin, bon, es lo centre de la vida, es lo centre del monde, de tot lo monde, e lo Brasil a costat, es una conneria. Qu'as podut anar visitar lo musèu Soulages? E'm pòdes díser çò que n'as pensat? Alara, n'i aviá tròp de monde, mès vesi Rodés a travèrs las fenèstras e vesi Rodés autrament. Extraordinari. E puèi l'œuvre de Soulages, quoi. C'est extraordinaire. Sauf ses premières œuvres, là, ses peintures, là. Voilà, ses peintures, c'était quand même pas terrible, ses premières œuvres, mais il a eu l'audace de les mettre quand même, ses premières. Parce que bon, moi, c'est les dernières que je fais. Elles sont pas terribles non plus, mais les premières, c'était catastrophique. Et là, il a eu le courage de dire, voilà, j'ai commencé à peindre des cathédrales, des machins. Voilà. Donc, Soulages, et bon, c'est un créateur, c'est, voilà, il n'y a pas d'autres créateurs qui ont fait du noir dans la couleur. Bernard, que't vam deishar tribalhar, pr'amor qu'as a finir abans la fin de l'emission, que't deisham, que vam arretrobar l'Avairon, Rodés, capitala de l'Occitània, que l'a dit Bernard, capitala deu monde tanben, mès l'Occitània n'ei pas sonque Rodés, qu'èm tostemps dab monde de Niça, qu'èi lo plaser de recéber Olivier Pasquetti. Quin te va? Va fòrça ben, merci, e per ieu tanben es un grand plasir d'èstre aquí embe vos. Bon, justament, tu, Olivier, qu'èras aqueste maitin deu costat deu musèu Soulages, entà hèr ua intervencion, e pòdes parlar drin de çò qu'as dit aqueste maitin? Ben, esto matin, èri aquí au musèu Soulages per faire una presentacion generala, simpla, de l'òbra d'un artista embe tot plen de mejans d'expression que si sòna Joan-Lluís Sauvaigo e qu'es de Niça. Donc, en una mièja ora, qu'aquò passa fòrça lèu, deuguèri presentar, donc, un pauc la sieu òbra, un pauc li tematicas que son essenciali en la sieu òbra, e aquò es un exercici fòrça complicat, estent que la sieu òbra es pas aisida a acapir. Que tornaram a parlar après de Jean-Luc Sauvaigo. Tu, que volerí saber, de cap a la creacion niçarda, la creacion a Niça, qu'ei çò qui se hè actuaument, tu qu'as un espiar pròche de tot aquerò, e'm pòdes parlar de tota aquera creacion occitana? Ben, cen que pòdi dire brièvament de la creacion en lo dialècte niçard dai nòstres jorns, es qu'es una creacion fòrça prolifica. Vòli dire que, per cen qu'es de la literatura, trobam de poètas, trobam d'autors de teatre, trobam tanben de romanciers que permeton a la literatura occitana en dialècte niçard d'èstre fòrça viu. Podèm comptar, grosso modo, coma se ditz en italian, un desenau, magara un quinzenau d'autors actualament que fan de produccion literària en occitan dau costat de Niça. E justament, l'artista quasiment lo mès conegut d'aquera dralha, qu'ei Jean-Luc Sauvaigo, qu'ei lo tueu amic, e pòdes parlar d'aquera personalitat e d'aqueth artista de qui ei multiple, qu'ei drin. E es multiple perque ja es un artista, coma lo diguèri adès, embe tot plen de mejans d'expression. E puèi es una personalitat que podèm creire fòrça complèxa, mas en lo meteis temps fòrça estacanta. E es quauqu'un qu'a lo còr en man, mas Au nivèu de la sieu òbra, perque es sobretot aquò que n'interèssa, es una òbra qu'es underground. E donc cau sortir dei dralhas, cau sortir dei camins que son fòrça pilhats per començar a acapir, a comprene l'òbra de Joan-Loís Sauvaigo. Que t'èi demandat, tà preparar aquela emission, de legir un tròç de Jean-Luc, qu'as causit, e pòdes parlar e presentar tanben aqueth tròç e aqueth libe tanben, pr'amor qu'ei un libe de qui ei ua referéncia de la cultura occitana underground, que poderem díder. Ai, ai. Donc es totjorn un exercici complicat de faire la chausida d'un tròç quora l'òbra comença en lo 1965 e que va fin dai nòstres jorns, perque vòli precisar que Joan-Loís Sauvaigo es un artista que produse totjorn dai nòstres jorns, es un artista viu e lo sieu art e la sieu produccion son vius tanben. E ai chausit un tròç que mete en scèna lo costat de la marginalitat, donc de l'underground, e aquí pensi a la Beat Generation, a Jack Kerouac, a toi aquelu autors dei annadas 50 e esquasi 60 dei Estats Units, e tanben trobam en aquel extrach, e ben, la tematica de l'autoderision. Donc sabi pas se devi faire la lectura. Tiò, tiò, que't vam escotar, que't deisham aprénguer lo libe. Moment de lectura sul platèu deu D'ÒC Show, pr'amor n'i a pas sonque la musica, que i a tots los artistas occitans aquiu sul platèu. Olivier, que t'escotam. D'un temps fa, m'estaíi en una maion encalada d'una vila denembrada. Li èra un cat en aquela maion, que li diíon Pipo Franco e que rebombava de cada caire coma una bala de cauchó. Li èra tanben un passeron qu'avia ren de nom e que sublava basta li premieri mesuras de la Copa Santa. Toi lu predinar, la mieu amiga Carolina mi venia veire, faía lo tè e aborrava lo cachimba. Toi lu predinar, beviavam, fuavam, fumavam e faiavam l'amor escotant li cançons de Charles Trenet. E pi un jorn, lo passeron a assassinat lo cat e lo s'es manjat. Carolina l'ai venduda a Tangier. E ieu mi siáu escrich a la NPE. Pôle emploi, que cauria dire dai nòstres jorns. Òsca! Mercé plan, Olivier. E ben, ve'n prègui. Qu'èra estat un plaser de't recéber e sustot d'enténer lo vòste dialècte sul platèu deu D'ÒC Show, qu'espèri qu'auram l'ocasion de nos tornar véder e de tornar escotar aqueth beròi dialècte. Espèri tanben, vos mercegi ieu. Que vam escotar adara, que vam espiar, n'èm pas a la ràdio, que vam espiar un reportatge, la còlha d'ÒC Tele, qu'èra au Congrès Calandreta i a aquiu quauques setmanas, au ras d'Avinhon, e que vam espiar tot aqueth monde en trin de tribalhar. Lo Congrès Calandreta qu'ei adara sus ÒC Tele. Cada dos ans es lo moment per far lo ponch, per s'acampar entre regents, associatius, parents, doncas, e questionar un dels quatre pilars de las Calandretas, es a dire questionar un dels aspèctes de nòstras escòlas. Ongan es una lenga, una cultura, doncas, es a l'entorn del costat cultural. Ai sortit un tèxte long. Après, per lo congrès, aquí un mot per dire que es quand même lo rescontre lo mai important de professors d'occitan que se passa, per de que mai de 130 regents que son acampats, bon, i a pas d'organizacion que lo pòsque faire e que lo fague, en mai d'aquò. Fa 25 ans que soi a la Calandreta, e donc, belèu mème un pauc mai, per 27. Donc 27 ans que fau de congrès. Es important de trapar lo moviment Calandreta e lo moviment En Marcha, qu'es un pauc un pleonasme, mais bon, çò qu'esperam e çò qu'espèri particularament d'aquel es tot a l'entorn de las questions de la cultura, de la cultura dins l'escòla, fòra l'escòla, a l'entorn de l'escòla, e la cultura ligada tanben a las autras associacions que sèm menats a rescontrar. Mais bien sûr. C'est un peu comme... Ah ben, lo congrès es un grand moment pel moviment, perque un còp cada dos ans sèm aquí per pastejar lo projècte, vertadièrament, coma disèm, metre un pauc la man dins lo motur de Calandreta e ensajar de i metre un pauc d'òli e un pauc de gasolina per faire petar lo motur un pauc mai fòrt. E pensi que lo congrès es un moment per se tornar balhar de vam d'un biais vertadièrament collectiu, e es un moment de reflexion quand même pro intensiu. Avètz vist que los talhièrs son bravament longs, avèm previst de passar quand même qualques oras a l'entorn d'aquelas tematicas per aqueste congrès. De trapar un endrech virtual o pas. Pour dire ce qu'il en pense. Ben, aquí al Congrès de la Calandreta prepausam un talhièr de cosina, aquí, perque la lenga passa per de causas practicas, donc aquí cosinarem amassa, apèi un aperitiu, ben, per manjar çò que lo monde auràn preparat, e coma de costum aquí una cantèra per digerir coma cal. L'avenidor de Calandreta es de s'espandir. Aquí i a la demanda. Nos cal obténer los mejans. I a una dificultat amb l'Estat. On a de dificultats amb la formacion dels regents. E on a atanben de dificultats, segurament, aurem de dificultats amb la reforma territoriala, per de que se jamai los departaments s'arrèston, farà un gròs problèma per la cultura en general e per la cultura occitana en particulièr. Plan sovent dins las escòlas menam d'accion e d'animacion per justament ganhar un pauc de moneda, que las escòlas an una part bèla d'autofinançament per pagar las ajudas mairalas, per pagar de còps de locals o de material. E donc las escòlas son un pauc tiralhadas amb aquel dilèma aquí, que i cal faire de causas per faire dintrar de moneda e que plan sovent nos manja lo temps per faire de cultura. Pensi que dins l'idèia d'aquel paire i aviá de dire: nos cal quand même imaginar, a un moment dins l'annada almens, una manifestacion tota dedicada a la cultura, tota dedicada a l'endefòra, al grand public, e de prene la forma que i volèm balhar, un espectacle que fasèm, donc, en ofèrta a d'autras escòlas, o una manifestacion culturala ont l'associacion aquí es pas dins una demarcha lucrativa, vòl faire descobrir, perqué pas un cantaire occitan, una pèça de teatre al nombre lo mai grand, e çò que li interèssa mai que mai es de far venir le monde cap a aquela cultura. Constatam un pesquièr que s'agota, es a dire que i a generalament de mens en mens de joves que parlan occitan, quand même. Aquò, nautres ne sabèm la rason, la vesèm, es qu'al segondari i a una catastròfa cap al licèu, l'occitan al licèu, que doncas automaticament una dificultat per alimentar en licéncia. Après, la gròssa dificultat, la gròssa question qu'avèm, que nos empacha de nos desenvolopar, es la question del recrutament dels regents, per de que, coma l'ensenhament de l'occitan es un desastre dins los licèus, donc i a la fac, es a quasi mòrta, e donc i a un gròs problèma aquí dessús, qu'es lo problèma màger. Tostemps suu platèu deu D'ÒC Show, adara que vam parlar politica, que vam parlar de l'Ofici Public de la Lenga Occitana en companhia deu conselhèr regionau de la region Midi-Pirenèus, Guilhèm Latrubessa. Adishatz, Guilhèm. Adishatz. Alavetz, entà començar, e tau monde de qui espian ÒCtele, que't vau demandar ua question tota simpla: qu'ei çò qu'ei l'Ofici Public de la Lenga Occitana? Ben, escota, l'Ofici Public de la Lenga qu'ei quauquarren qu'existeish en País Basc o en Bretanha. Donc, qu'ei un utís public, donc que serà bastit aquiu en 2015, enter la region Aquitània e Miègjorn-Pirenèus, dens un purmèr temps, e que serà un utís per desvolopar la politica de promocion de la lenga occitana, per far en sòrta d'augmentar la transmission de la lenga e donc lo nombre de locutors. Donc, justament, deguens aqueth ofici public, quin van èster las compausantas? Qui va crear, qui va èster deguens aqueste ofici public? E ben, escota, avèm començat un tribalh, justament, de cooperacion enter las regions, qu'avèm hèit d'alhors ací a l'Estivada, desempuish 2010. I a ara una carta de cooperacion signada per Aquitània, Miègjorn-Pirenèus, Lengadòc-Rosselhon, Lemosin, Ròse-Aups e Auvèrnha recentament. E donc, l'ofici public, l'idèia qu'ei d'anar drin mei au delà, per justament la formacion, l'ensenhament, la socializacion, los mèdias, etcetèra. E donc, es bastit, es un utís, es un gropament d'interès public bastit per duas regions dens un purmèr temps, mès averam tanben de convencions dab las autas regions qu'èi citat, e l'Estat, que pel moment nos a pas dit qu'arriberé, mès qu'espèri plan que vam har venir. E justament per rapòrt aus despartaments, ei previst d'associar los despartaments deguens aqueste ofici public? Òc, avèm avut justament una presentacion a totas las institucions, Estat, departament, comunautats, comunautats de comunas, pr'amor son totes qu'an una accion justament cap a la lenga e la cultura occitana, e l'idèia qu'ei de díser puslèu que de har cadun la nosta politica e las nostas accions, mutualizam las causas, aquò nos permet d'estar mei eficaç, de poder menar de projèctes, lo projècte com ÒcTele, per exemple, pòt estar menat pr'amor de collectivitats s'amassan e disen: nos cau aquò, es una prioritat, e s'amassan per definir amassa una politica. Qu'avem podut enténer las cranhenças deu monde de Calandreta pendent lo reportatge deu Congrès Calandreta, e pòdes díser se i aurà lo mielhòc associatiu, estructuras associativas de qui seràn aquiu laguens aqueth ofici public? Alavetz, justament, çò qu'ei previst, que pel moment i a de regions qu'an una politica e i a d'amassadas qui son justament una concertacion dab los operators. E doman, dab l'ofici public, i averà las collectivitats e en fàcia i averà un comitat consultatiu on seràn representats justament las associacions. Avèm de discutir justament dab eths quin serà la representacion, qui serà present. L'idèia es de poder har de remarcas, har de preposicions sus lo bilanç e tanben sus las perspectivas. Totas las politicas que menam, las menam dab lo sector associatiu. L'ofici public va pas remplaçar las associacions. L'idèia es de tribalhar amassa, tostemps parelh, avèm los medishs objectius, 30% de locutors, formar de monde, har en sòrta que la lenga sia viva e presenta, e donc nos cal desvolopar aquò amassa dab las associacions. Que sabem que lo territòri occitan qu'arrepresenta un tèrç de l'estat francés, n'as pas paur, tu, de véder aqueth ofici public hèit, apitat dab ua gestion drin, justament, lo risc ne seré pas d'èster deguens ua vision centralista? Ben, justament, dens la constitucion mème de l'ofici public, i averà un sièti que serà a Tolosa, mès i averà dirèctament aquiu de burèus en Aquitània, e après i averà de burèus en foncion de las regions. Donc l'idèia es meilèu d'aver un foncionar descentralizat, perque, bon, qu'ei aquiu on las accions de terren se hèn localament. Per contra, nos cal pensar una politica interregionala. Los actors associatius an tostemps dit: nos cal pensar las causas d'ua faiçon interregionala. Per astre, au delà de las reformas territorialas, de tot aquò, i a de regions que vòlen avançar amassa, e ara disèm a l'Estat: bon, nosauts s'organizam, e tu, es que vienes dab nosautes? Justament, doman, que i a quauquarren de previst, que pensi. E pòdes parlar de çò qu'auetz previst doman, que i a ua amassada, sai pas, a tu de... Ò, ben, escota, doman çò qu'es previst es justament de presentar l'ofici public, las suas missions, çò que va har, per exemple, l'objectiu 2015, qu'es de sortir un observatòri de la lenga. Donc, uei lo dia, avèm pas cap d'estatistica. Sabèm pas quant avèm de locutors, quant exactament i a de mainatges que segueishen des cors. Donc, l'idèia es d'aver de chifras per poder decidir amassa de politica. E, justament, doman serà discutit quin foncionarà aqueste comitat consultatiu, com las amassadas, per exemple, se son bastit e son estat de luòc d'escambi. Pel moment, i a pas de luòc d'escambi interregional formalizat e l'idèia de profitar d'aquest ofici public per aver una concertacion tanben interregionala es un, pensi per jo, es un enjòc, l'interregionalitat, es una oportunitat per las associacions. De segur, i va i aver de cambiaments, mas de faiçon nos cal cambiar si volèm cambiar la situacion de la lenga. E justament, doman, que i aurà representants de tot, associatiu, que i aurà politics, quin se va passar? E ben, escota, donc, i averà d'un costat las regions, Aquitània, Miègjorn-Pirenèus e tanben las autras regions que son partenaris, e avèm convidat la societat civila, donc totas las associacions dab qui avèm la costuma de tribalhar. La prioritat es la transmission de la lenga. La question culturala serà enqüèra de gestion regionala, mès per contra avèm convidat los IEO, los CFPO, las Calandretas, las FELCO, lo CREO, etcetèra. Enfin, los operators que vesèm cada dia. Plan. Mercés plan, Guilhèm, qu'èm assabentats sus aquerò adara. Que vam contunhar aquera emission, aqueth D'ÒC Show, dab un hestenau de qui coneishes, ieu, qu'ei lo hestenau Paratge, e Paratge que serà un documentari sus ÒCtele, un documentari sus la creacion de gent aqueth hestenau dab monde de qui hèn víver aquera lenga, que vos perpausi d'espiar drin aqueth tròç de documentari. Alors, ben, ieu l'acordeon, quò fai 12 ans que juguem, e sei rentrat dins un grop folcloric au Moishida, pas luenh d'aquí, e li sei totjorn, li vai tots los divendres repetar, coma far de la dança, far dau folclòr, e ben, qu'ei gràcia a tot quò aquí que sei aquí aura, ben, que fau beucòp de chausas sus la musica tradicionala, ben, ieu aimi bien queu costat, de far de la musica trad, de far dau balèti, tot quò, mas tanben d'estre dins un grop folcloric, que fau pas oblidar d'onte venem. E essaiam de botar, ben, ieu jugue totjorn coma una pita pedala electronica, per far dau bruch. Ieu essai de tornar assemblar lo son que ieu fai a ce que auvissen a la ràdio aura. Per poder montrar que l'acordeon qu'ei pas nonmàs per los vielhs. Podem far de las chausas d'aura, podem far de las chausas d'aura avec un acordeon, qu'ei un acordeon diatonic, qu'ei un vielh instrument. Enfin, podem far de las chausas d'aura. Per ua motivacion individuau de cadun, voilà, que s'èm dit, i a adara 2 ans, 2 ans a, que s'èm dit, bon, ben, que cau tornar crear, que cau tornar compausar pr'amor ben, Drac, lo darrèr album qu'èra darrèr, que i avè 3 ans que jogàvam los medishs tròç, quasi 4 ans, e a un moment dat, bon, n'èram pas, enfin, pas bric dens ua dinamica de creacion, e voilà, que s'èm dit qu'avèvam aqueth projècte de tribalhar sus Manciet, qu'èra dens lo Ciradós, e donc que s'èm dit, ah ben, si's botam a crear, ben, que vam amorçar aqueth, ben, aqueth projècte. Es una pèça de dança contemporana aquí, qu'es un pauc un biais d'interpretar cossí dire, a partir de la tradicion de la dança populara aquí, e sustot del rondèl, mas pas unicament. E çò qu'a causit aquí lo coregrafe, Samuel Mathieu, es un pauc lo biais, un pauc de, que se tròba aquí dins lo bal que i aviá un còp èra aquí, es a dire que lo monde aquí èran pas aquí, fasián la dança, mas èra quicòm un pauc un afrontament aquí, una, cossí dire, lo monde i arribava a se batre de còp que i a. E bon, e dins l'espectacle aquí i a un contacte un pauc dur aquí, mas naturalament aquò se trobava dins la dança. Ara, naturalament, dins lo revivalisme de la dança, e la dança tradicionala actuala es diferent, perque lo monde ven un pauc se far plaser, se divertir. Mas autres còps aquí la dança se fasiá sustot coma quicòm aquí, voilà, lo monde se rencontravan aquí, i aviá d'afrontaments, de còps que i a, se batián, es vertat. E bon, a explotat un pauc aquò. Alavetz, qu'èm en dirècte? Ah, ben qu'èm en dirècte! Ah, ben, que pròva, au mensh qu'èm en dirècte. Adara que vam recéber mèdias occitans e qui son au còr de l'Estivada tanben, qu'èi lo plaser de recéber Bruno Cecilion de Ràdio Lengadòc. Aicí, present. Qu'ei aquiu, e Philippe Bremau de Ràdio Albigés. Ò, aquí aussi. Prumèrament, se pòdes presentar la tua ràdio, Ràdio Albigés. Alors, Radio Albigés, je peux le faire en français ? Est-ce possible de parler en français ? Oh, non, en occitan. Petit espòrt, anem, anem. Radio Albigés, c'est une radio d'Albi, plan segur. Une radio qui a été créée maintenant il y a 33 ans. Una vièlha ràdio, mais una jove ràdio tanben. Es una ràdio qu'a dos emetors, una a Albi e una a Caramauç, e que es una ràdio que practica lo bilingüisme, perque pòdi escotar qualques emissions en occitan, completament, mais tanben emissions en francés e tanben emissions en francés e en occitan. Pour lier, en fait, pour donner envie à certains de s'intéresser à la langue et de s'y accrocher avec ce bilinguisme. E Ràdio Lengadòc, alavetz, Bruno, se pòdes presentar? Alors, Ràdio Lengadòc es una istòria mai recenta, finalament sèm de joves, mai avèm començat, lo nom de Ràdio Lengadòc en 99, a la fin del millenari passat, aquí, e avèm agut la primièra autorizacion completa de difusion en 2005, 2006. E dins aqueste temps, aquí, i agèt de batèsta, per de que dins un temps primièr nos refusèron aquí, lo CSA, d'aver una frequéncia, e avèm menat aquí una batèsta, e soi estat content per de que, finalament, aquela batèsta es estada federativa per l'ensemble del moviment occitan e permetèt aquí de tornar revendicar lo drech a la paraula, non pas tota la plaça, mai una plaça per nosautres sus la banda FM, es aquò qu'èra l'enjòc. Justament, sus l'Estivada, aquera paraula qu'ei federada entre vosauti. Se podetz parlar deus programas mutualizats, de tota aquera còla de qui auem aquiu darrèr? Escota-me, es cada còp un plaser e en mème temps una aventura que partatjam amai, de faire ràdio amassa, de faire ràdio ensemble, donc de partatjar la tecnica, de partatjar de biais de faire e en mème temps de fintar que los autres, puta bòrna, amai se la fan ben la ràdio, amai ieu li vau picar son idèia, son biais de faire, e donc es aquò qu'es aquí partatjat. I a d'emissions que son prepausadas per una ràdio e puèi d'emissions que son fachas en comun. Alors, i participa aquí Ràdio Albigés, CFM aquí d'Avairon, Ràdio Lengadòc, e puèi tanben Air d'Otan. Oui, oui, vaquí. Air d'Otan est venu nous rejoindre. E fasèm de partenariats amb los collègas de Ràdio Occitània e de Ràdio País. E Ràdio Lengadòc tanben, eh? Tiò. L'ai dit aquí, te'n pagues. Philippe, qu'ei important entà Ràdio Albigés d'èster aquiu au còr de l'Estivada? E per assegur, es lo rendez-vous per la cultura e la lenga occitana. Donc, ne pas être ici aujourd'hui, ça serait rater quand même un rendez-vous avec, on n'est pas sur le folklore. excusez-moi, peut-être que ça a déjà été dit par d'autres personnes, mais on est sur une culture vivante. Tout à l'heure, il y aura Luc Ocibal qui sera sur scène. Hier, il y avait Nadau. On est sur des choses qui sont, il y aura aussi du rock and roll, du rock un peu plus dur. On est sur une culture vivante et ne pas être ici aujourd'hui, de pas venir capter l'essence de ces groupes, capter l'essence de ces poètes. On a fait un plateau tout à l'heure avec des poètes qui sont d'aujourd'hui, qui écrivent aujourd'hui. Ça serait rater le coche aussi avec le rendez-vous, avec le retour de la langue. Moi, je suis pas originaire d'Occitanie, hein, je suis du croissant mort de l'Occitanie, mais on est sur une culture, voilà, quelque chose qui vit. Donc, ne pas venir ici à ce rendez-vous qui n'a lieu qu'une fois par an, qui centralise aussi tous ces territoires. Rodez aujourd'hui et l'Aveyron pourraient s'enorgueillir d'avoir ce rendez-vous. C'est dommage d'ailleurs que certains aient raté le coche de ça. Justament, entà clavar, on podem escotar Ràdio Albigés, Viste Hèit e Ràdio Lengadòc? E qu'auetz un siti, qu'auetz quauquarren atau? Alors, per çò qu'es de Ràdio Lengadòc, donc, avèm aquí un camin qu'es aquí d'ocupar lo terren lo mai possible aquí, per de que cal pas aver una ràdio dins una vila, mas d'en pertot. Montpelhièr, Seta, Alès, sus lo 95.4, a Mende, en Losèra, Sent Africa e Milhau, tanben dins Avairon, e dins pas gaire aquí la RNT a Niça, fin d'agost de 2014. E per Ràdio Albigés? Ràdio Albigés, Caramaus et Albi. Et après, everywhere around the world, you know, avec le web, en fait, le site de radioalbigés.com, tout simplement. Mercés plan, amics. Et sur Internet aussi, via Twitter, Facebook et tout ça. Qu'escotaram tot aquerò, qu'ei a tornar véder lo noste Bernard Coapé, pr'amor que pensi que lo fiu natural de Solages, pareis que lo monde dison. Ah, tè, çò dises. Mercés plan, en tot cas, qu'arretrobam Bernard, qu'as fenit aquiu, Bernard, non? Ah, es jamai finit, mais bon, on va s'arrêter là parce que sinon, Solages, il va être vexé. Donc, non, non. Non, je pense que j'obtiens le maximum, le maximum de mon art. Je suis à l'apogée, à l'apogée. Bon, aquera òbra qu'ei en venta enqüèra, Bernard, eh? Eh? E que soi jo de qui ei l'enchèra enqüèra, eh? 100 euros, que podetz contactar ÒCtele entà auer aquera òbra, qu'ateni enchèras, jo qu'ateni mails de la vòsta part, eh? Que hèm atau. N'i a un client, aquel Bruno Cecillo. Ah, mercés plan. 10 centimes. Bruno qu'ei l'ancian P7, bravo, e qu'ei la classa, aquò. Bon, mercés plan, eh? Aquò m'a fait plaser de pintre, de far la colha sur la toile cirée, comme on dit. Et ouais, alors moi je fais aussi des toiles cirées pour les gens. Ils peuvent manger dessus, pintar, tot aquò, e aquò dura de centenas, centenas d'annadas. Mercés plan, en tot cas, Bernard, qu'avem passat un hèra bon moment. Aquiu se sona dejà la fin d'aqueth sheisau D'ÒC Show, que poderam arretrobar aquera emission a comptar de dimars sus ÒCtele, la vòsta television en occitan. En aténer, que vos soeti a tots ua bona serada, au plaser de nos tornar véder e sustot ua causa hèra importanta, que cau vénguer dinc a dissabte ser a l'Estivada de Rodés e sustot ua causa, parlem, parlem, parlem la nosta lenga. Anem, tà un aute còp, adiu!